Pini neli nanglitum pen hemtun akai aphuthak lamjir chethan damji aphansi bor-iponlo. Hemtun henlo pirthe monit akai aphan kereng mesen kesang adimlo. Atheke hemtun along henlo keplengset kanghon lapen kai rengtik an ning arong pen ilitum kedo adimlo. Lasonsi abangphutin akai along ta hemtun isi kethirklong kedolong ke ekopai kemenei abangphu bangphilo. Komatne ke hemtun the-o tahai, akaprek ahemtun ke bihek tahai. Bonta monit atum hemtun along henlo kedo aning kangsamnei adimlo. Ilitum akai ke iphu iphi, ipi ipo lapen esomar atum pen dorap kai rengdok rengni pirthe along chobo chedunbomsi rengdunbomlo. Hemtun pulo tangte badu aphanta isi kereng mesen kedo adim mate kesang adimlo. Atheke hemtun arlo along ke kadokave akai aphan lapen kanghon pen plengset. Pinpur dam me hemtun kedo atum anke methang hem isi angbong ning arong pen chinghon seroi adimlo. Komatne ahem ke rongsopi arlo along tahai lapen matne abang ke rongrup along lapen anparta matne ahem ke inglong arlok tahai. Bonta la kadokave hemtun kedo atum anke ning kangsam pensi dolo. Hemtun nangkecheng konat penlo pulo tangte iphi iphu akai ahut pen. Laso aphi epa epo, i-ik ini, ete, ebong, lapusonsi a-ove vangbom dambomlo. Dorapet chorapet pensi kadokave ahemtun atum sitame kai rengdok rengni pensi dobomlo. Hemtun kachepamatji aphan ke badu bangphu bangphi atum ta ninghang. Athema hemkom hemrai, klarchen lapen abolon pedo lote kedo kedam ning kangsam longthek. Lasonsi matne ahemtun ke sirkut throk, phli, pho lapen sirkut kethom lapuson ta do. La prekjam asirkut aphan kedo kedam kapamat mate kedo aning kachepangsamji aphan anuttin aning kehang pensi pematlo. Hemtun isi angbong along ta matne abang ke lun arju mate radio karju, TV kelang, kapathu anat aning kehang, mir karche anat lapen kaprek kaprek anat aning kehang atum do. Ilitum kadokave atum ta hemtun along pensi nangthe nangdinglo. Lasi iphi iphu lapen ipa ipo aphan kaiketa ilitum kachinghon kenangsot. Atheke epa epo pensi ilitum nangmanlo monit. Non ilitum choklem chodamsi hemtun along ning arong pen choboche longlo. Anparta ning kehang atum ke hem ahong lapen arlo along alir alon kapadoji aphan ason son amir ke-e asai ta klempon. Mir ta hemtun aphan kelang alon pedo lapen kelang pen ning pangsam-i. Hem athengno along ason son amir ke-eji aphan sai klem me. Mir ason do-o, lasonsi rose, sunflower mate arni amir, lily, tulips, daisy, daffodil, lavender, pansy, petunia, violet, water lily, dahlia, holly, jasmine, orchid, iris, snowdrop, bluebell, peony, cherry blossom, poppy, lotus, camellia, buttercup, carnation lapen kaprek kaprek amir ta eme. La kadokave amir nangchingjoklo tangte kanemprujin apu lapen arong haihui penta hem aphan kelang abolon pedo. Hemkom hemrai kapangthir ta isi kenangsot. Hilik dong along lang pachitivok pedodedet ra kaiketa lang kapali adong alongsi pali pame nangji. Athema lang jongsi chitivok lote kanemthu kenem-oi, angnim angkrin kangnim pen monit a-ok apran aphan ta katora dokokji. Lasi un-an pen kapangthirjir keklemji aphan sai deng nangji. Kadokave ahemtun along ta hem biri mate ason son ke-eji aphan biri do tahai. Ason son ahan katiki penta ale do. Lake kitchen garden mate hem biri along ason son ahan katiki puta pu. Hem abiri along ason son ahan ke-e lapusonsi phurui athe, birik, bhendi, bokbok, hanserong, thoithe, thengthe, ruidok, rupharkong, hen, mensopi, bonglang, bonghom, thechi, tharmit, lopong lapen prekjam ahan cho-e pen ilitum arnivang kechoji aphan akerap do. Atheke lason tiki pen sai klemlote lake dovai pangvuive pin ahansi hemtun isi ta cholongpo. Hem biri along ason son athengpi ke-e alar mute arnivang kechoji aphan ason son ahan katiki ale doji. Lapen hithi kulat along kelong ahan haihui sitame kachonam aphai ta ing-arpo lapen donrap atum aphan ta ason son ahan chipi chepajirdun along pen lahin lahin ning chingsam muchotpo. Adunthu chethandam ik sinang. Matne ahemtun ke keduk keboidet tahai lapen matne keplang kephi ahemtun tahai. Tebon sitame ilitum ning karong pen hem isi angbong chingki chethan kangnek ning arong pen dolo tangte lahenlo hemtun isi akereng menei ahemtunlo. Karbi sarlamthe kipu asonsi keduk chiru kartang lapen keplang chehok kartang. Kedo-an ahormu mate kelong an pen ining chepangsam theklo tangte lahenlo hemtun kemenei ke. Athema pirthe along kenangji ahormu an ke pleng un-elo. Arnam ilitum aphan arnivang kechoji aphan ipi epajirbomlo. Lahenlo ning kangsamnei ahemtunlo. Adunthu chethandam ik sinang, education mate lo kecharli ta hem along pensi nangchenglo. Lo kacharli ke osomar akai aphan kenangsotlo. Atheke non lirmi akai ahut ke chepate a-ove pinak. Ipi ipo atum osomar atum aphan lo kepathek pen akangtui angdeng anatthu kepa-undunji aphan bor-i nangji. Bonsitame kadokave osomar atum amat ke akangtui angdeng undundedet tahai. Pi apot ma pulo tangte kapacharlidunji aphan ta tangka maha kenangsot. Bonta un-an pen osomar lo kapathekji aphan school chotoidun nangji. Mo aphi beha bepar asai keklemji aphan lo kethek pensi klemthekji. Lason keplang kephi tangka maha do-o pulo tangte hala keduk keboidet osomar kecharli aning kehang-e atum aphan lahin lahin kacherapdun ta isi lo kacharli ahin anat methang akhei aphan kangthur asai klempon me. La-an kaduredet osomar atum kacharli un-edet setame keplang kephi atum kerap asai pilo tangte hala kecharli un-edet osomar ta kangtui angdeng an palidun longpo lapen akai ta chingthurdunpo. Lapen ke kerapvek abangphu bangphi atum ta anong jumepo. Alanglitum aphan ta mo arnisi puthot keduk keboidet a-oso atum aphan kerap alar kenangji ahut rapdun thupo. Lasi lason cherap seroi lote ilitum akhei ta chingthurdunpo lapen hemtun angbong ta chinghon seroi thekpo. Lahenlo ahok keplengset akanghon ahemtunlo. Kai kerengdunji aphan ning ingthirjer pen rengdok rengni pen dodun longpo. Lasi pini neli nanglitum pen hemtun akai aphuthak lapu-ansi lamjir chethan ikchotlo.